of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. Mijn ouders deden het vroeger ook thuis, zeg maar. Dus, en zodoende is het eigenlijk, ja, ik ben ermee opgegroeid. Dus ja, daar zet je de traditie wel voort natuurlijk. Ja, kerst is gewoon de leukste tijd van het jaar, zeg maar. Dat vind ik tenminste. Kijk, het is ook leuk voor de buurt en voor de kinderen natuurlijk, die elke keer langskomen, zeg maar. Hoe volle spul heeft er wel net? In totaal op de zolder staan er nou dik 18 bakken kerst, denk ik. En wanneer begin je dan mooi versieren? In september. En hoe lang werk is er dan mooi om dit alweer kleer te krijgen? Ja, dik 3 maanden ongeveer. En nou valt je hem hoes wel op hier in de stritten. Ja, heel erg eigenlijk. Wat vinden de buren ervan? De ene vindt het heel prachtig, de andere, ja, die hebben een andere mening natuurlijk. Dat is logisch. En dost dit nou alleen of krijg ik hulp? Nou, ik bouw het samen op met mijn vrouw, zeg maar. En hoeveel dagen ben je dan aan het werk? In totaal, nou, ongeveer, ik denk, nou, 2 weken, denk ik. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. Ja, meestal gaan we na de kerst dan in de uitverkoop, zeg maar. Gaan we meestal dingetjes halen, zeg maar. En dan weer voor volgend jaar, zeg maar. En voor het jaar erop, nou, zo gaat het maar door. En bist je ooit wel eens uitkocht of moet er alle jaren weer wat nieuws bij komen? Nou, elk jaar komt er wel wat nieuws bij. Dat is ook weer zo. Dus het houdt nooit op? Nee, dat niet. En is er nou ook nog iets waarvan zo is, nou, dat wil ik eigenlijk nog wel heel graag hebben. Daar ben ik eigenlijk nog wel nou, op ziek. Ja, de kerstverlichting op muziek af laten gaan. Dus op het ritme van de maat, dus jingle bells en dan begin die lachjes, die beginnen al te knipperen. Dat is correct, of dat klopt. En dat is wel heel leuk ook, zeg maar. Maar ja, daar gaat wel heel veel tijd in zitten. Nou, en een hele noffelijke kerstdagen. Hetzelfde. En geniet ervan, maar dat komt goed nevens mij. Dat denk ik wel. And may all your Christmases be white. Keizer Augustus wil weten hoeveel mensen er in zijn rijk wonen en hoe ze allemaal eten. Zo, kom maar, hier is Bethlehem. Mag je hier je naam opschrijven? Ja, wij hebben de Christkuier. Zo vieren wij het Christfeest jong, maar de bern, de ouden en de wiek en de tjerken. Er is een luchtspoor van 3 kilometer. En om een paar centimeter gaan wij een potje zetten en dan moet ze het luchtspoor volgen. En ik heb deze daar geprikt. Mooi, hè? Het is echt waar, Maria. Je zult een kindje krijgen en hem de naam Jezus geven. Maar ik ben nog niet eens getrouwd. Hoe zal ik dan een kindje krijgen? Jozef, er is een volkstelling. Dat betekent dat we terug naar Bethlehem moeten. Ja, precies ja. Terug naar Bethlehem moeten gaan. Maar komt het wel goed met jou? En de baby? Ja. Ja, dat komt wel goed hoor, Jozef. Maak je maar geen zorgen. We gaan op reis. Wat een avontuur! Kom, we pakken onze spullen en we gaan. Maria, hoe vaak maak je hem dit spelen? 25 keer. Wat is dat? Er is een kinneke. En stop maar. Boodschap, daar gaat het om. Er is een koningskind geboren, de redder. Bethlehem, horen jullie dat? dat? Dat wil ik zien. Laten we gaan. Gaan jullie nu eerst maar, wij komen zo. Ja, we gaan al. Hij is allemaal een heel tafereel in je garage. Ja, bij een schipperboer, hè? Nee, dat is toch hartstikke mooi. De band die hier komen, die vinden dit schitterend. Maar normaal zijn deze skiën net in jouw garage? Nee, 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 dat is tijdelijk. Die gaan er vannacht weer uit. Midden in de winternacht ging de hemel open, die ons heil ter wereld bracht, antwoord op ons hopen. Elke vogel zingt zijn lied, herders, waarom zingt gij niet? Laat de citer slaan, blaas de fluiten aan, laat de bel, laat de trom, laat de beltrom horen. Christus is geboren. Nou, we zijn om 6 uur begonnen en dan om de 5 minuten start er een groep. Hè, die heeft zich dan inschreven en ja, dat je trots dat kwartier vraagt. Ik denk dat we haast al op 30 groepen zitten. Nou, dat komt nog heel wat, hè? Ja, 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 ja. Ja, leuk. Noflijke Christ. Dank u wel, doe ik.